eðlisfræðingur og vinna á Veðurstofu Íslands við rannsóknir á jöklum og snjóflóðum. Ég vinn mest í sambandi við varnarvirki gegn snjóflóðum og svo við ýmiss konar rannsóknir og líkanreikninga á jöklum. Ísland jarðfræðilega ungt land, miklu yngra en meginlönd Ameríku eða Asíu eða Evrópu. Það að mestu leyti mynda síðustu 10-20 milljón árin og hefur myndast á flekaskilum Norður-Ameríku og Evrasíu plötunar. Eldvirkni á plötum og skilunum gerir það verkum að landið yngst í miðjunni og aldurinn á yfirborð á jarðlögum á yfirborði eykst eftir því sem fjær dregur flekaskilunum. Eldvirkni hefur byggt upp fjöll og á þessum fjöllum myndast jöklar og það einstakt við íslenska jarðfræði að það eldvirkni í eldstöðum undir jökli hér á landi sem mjög óalgengt þó að líka séu dæmi slíka eldvirkni á Suðurskautslandinu. Hélli! Erum við stödd á hæð við öskjulíðin í Reykjavík og hér má sjá hraunlög sem eru rofin af jöklum ísaldar og jökulu rispurnar sem við sjáum hér á steinunum gefa til kynna skriðstefnu íshreyfingarinnar. Jökul rispur af þessum toga er mjög víða að finna í berggrunni á Íslandi og jökul rispurnar gefa til kynna stærð jökulsins og skriðstefnu. Klettar af þessum toga eða berggrunnur af þessum toga kallast hvalbök þar sem jökulrispurnar liggja með þessum hætti á ávölum klöppum. Íslensku jöklarnir hopa hratt þessar mundir og þeir hafa hopað hratt síðustu 15-20 árin eftir stutt framgangsskei á síðar hluta 20. aldar. Víða hafa jöklarnir hopað 100 metra og jafnvel upp undir kílómetra á síðustu 15-20 árum. Þeir þynnast að meðaltali þessi árin hátt í 1 metra yfir allt flatarmál jöklanna og minka sem nemur 3 sem nemur það bil 10 rúmkílómetrum af ís á ári hverju sem gríðarlegt magn. Við eigum von á því að jöklarnir haldi áfram að minka núna vegna hlýnunar jarðarinnar þannig að íslensku jöklarnir sem núna þekja 11.000 ferkilómetra verði að mestu horfnir eftir 200 ár. Við teljum að minkun jöklarnar stafi af hlýnun veðurfars en hún stafar af vaxandi gróðurhúsaáhrifum í lofthjúpnum en þeim veldur losun mannkyns á koltvísýringi og öðrum gróðurhúsalofttegundum. Íslensku jöklarnir eru ekkert óskaplega stórir miðað við jökla annars staðar á jörðinni. Þannig að þeir munu ekki sjálfu sér valda neinum stórkostlegum breytingum yfir alla jörðina. Hins vegar eru íslensku jöklarnir hluti af jöklum utan Grænlands og Suðurskautslandsins sem eru að breytast og það gert ráð fyrir að þeir jöklar samtals munu hækka sjávarborð kannski hálfan metra á næstu 100-200 árum og það munar þá breytingu. Íslensk álframleiðsla losar talsverðan koltvísýring upp í andrúmslofti
en miklu minna en álframleiðsla í öðrum löndum vegna þess að raforkan hér framleitt með vatnsafli og jarðhita. Mjög stór hluti af íslenskri raforkuframleiðslu notaður til þess að framleiða ál og það umdeilt hér hversu mikla áherslu á að leggja á álframleiðslu umfram það sem orðið en álframleiðslan hér hún mengar minna en framleiðsla á sama magni af áli annars staðar í veröldinni þar sem orkan framleidd með kolefniseldsneyti. Íslensk orkuframleiðsla óvenjuleg. Aðstæður til orkuframleiðslu á Íslandi óvenjulegar vegna þess að við getum framleitt eiginlega alla orku sem við notum til húshitunar og rafmagnsframleiðslu með endurnýjanlegum orkulindum, vatnsafli og jarðhita. Við þurfum á jarðefnaeldsneyti að halda í sambandi við samgöngur og iðnað á ýmsum toga en raforkuframleiðsla að langmestu leyti 99% eða meira framleitt með endurnýjanlegum orkulindum og þetta kemur til af náttúrufarsaðstæðum hér sem gera okkur mögulegt að hagnýta fallvöld og jarðhitasvæði til orkuframleiðslu. Meiri hluti raforkuframleiðslunnar með vatnsafli og meiri hluti húshitunar með jarðhita. Jarðhitinn á uppruna í jarðskorpunni þar sem eldvirkni leiðir til þess að hún heit og hitar vatn á ákveðnu svæði þar sem hægt að bora og sækja sér bæði gufu og vatn sem svo hægt til húshitunar eða rafmagnsframleiðslu. Vatnsorkan afleiðing af því að Ísland tiltölulega ungt land og hér eru órofin fjöll og hálendi sem vatn rennur niður alla og tiltölulega hagstætt og auðvelt að koma fyrir miðlunarlónum og virkjunum við þær aðstæður sem við búum við. Landið líka tiltölulega stórt og strjálbýlt þannig að við getum framleitt á þessu stóra landi miklu meiri raforku heldur en þörf krefur fyrir venjulega notkun íbúana sjálfra þannig að við eigum þess kost að framleiða rafmagn fyrir álframleiðslu og ýmiss konar stóriðju þó að heildar orkuframleiðsla sé ekki stórkostlega mikil á mælikvarða annarra landa. Það eru mjög miklar breytingar að verða á norðurskautinu og hafís dregst þar hratt saman. Það gert ráð fyrir að þar verði aðstæður til eða verði möguleikar á siglingum þvert yfir norðurskautið innan tiltölulega fárra ára og það getur hægt í fyrir með sér miklar breytingar á flutningum og sjó hér í grenndi landi. Hello!